السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Вай тӀехьарча пӀаьраска деношка ламазаца хотталуш дола хӀама белгалдаьхад вай. Тахан цу ламазаца хотталуш дола хӀама белгалдоаккхаргда вай. Иштта ламазаца хотталуш долча хӀамах хӀама да пӀаьраска денца хотталуш дар, укх пӀаьраска денца доагӀаш дола дика хӀамаш, рузбан ламаз, маьждиге вар, цунах хотталуш дола дика хӀамаш хьоахадергда вай. ПӀаьраска бийса хьоахаяь аргда вай эггара хьалха. Вай Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: من قرأ سورة يس, Ясин яхаш дола сурат дийша саг, Ясин дийша саг, في ليلة الجمعة, пӀаьраска бийсан цо из дийше, غفر له, Дала гешт даьд цунна, йоах. Хьал Дала гешт даьд цунна яхар бусалба сага доккха совгӀат да из. ЦӀаьхнахьа йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم: من قرأ حم الدخان яхаш дола из сурат дийшача, في ليلة الجمعة, пӀаьраска бийсан, أو يوم الجمعة, е пӀаьраска дийнахьа, بنى الله له بها بيتا في الجنة, из цо дешар бахьанце Дала ялсмален чу цӀа доагӀаргда цунна, аьннад. Дала царех долда вай. ЦӀаьхнахьа вай Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: من قرأ سورة الكهف, Кахф яха сурат дийша саг, في يوم الجمعة, пӀаьраска дийнахьа, أضاء له من النور, лирах Дала лир дергда цунна, ما بين الجمعتين, шин пӀаьраска юкъе долаш дола денош, из ха Дала цунна лир деш хургья шоана яхаш, иштта цӀаькха хьадис да ер. Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда. Вай Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: من ترك ثلاث جمع, кхо рузба дита саг, кхо рузба саго дитача, تهاونا بها, цунца кӀоадо еш волаш, цо кхо рузба дите, طبع الله على قلبه, Дала цун дега тӀа мухӀар тоӀаду шоана, йоах. ЦӀаьхнахьа йоах, Ибн Хузаймата дийца риваят чу да-кх, Ибн Хьиббанои, Даьла Элчано аьлар аьнна, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда: من ترك الجمعة, пӀаьраска ди дита саг, рузба дита саг, ثلاثا, кхо рузба дита саг, من غير عذر, бехказло йоацаш, فهو منافق, мунафикъ саг ва из, аьннад Пайхамаро. Дала лорадолда вай цунах. ЦӀаьхнахьа: من ترك الجمعة, пӀаьраска рузба дита саг, ثلاث مرات, кхозза рузба дита саг, من غير ضرورة, бехказло йоацаш, طبع الله على قلبه, Дала цун дега тӀа мухӀар тоӀаду яхаш, иштта ийрча белхах болх ба рузбане ца вар, рузба дуташ хилар. Ибн Ӏаббаса дийцад, Даьла раьза хилва царна, قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай Пайхамаро аьлар аьнна: من تكلم يوم الجمعة, пӀаьраска дийнахьа къамаьл даь саг, والإمام يخطب, имам хутбат дешаш хьехам беш волаш, وهو, из саг, كمثل الحمار, вирах тара ва шоана, вирий кицах тара да шоана цун куц. والذي يقول له أنصت ليس له جمعة. Кхыметтел къамаьл деш волча сагага Ӏа саца аьлча а, цун дар рузба дац хьона яхаш, иззал шога да пӀаьраска дийнахьа хьехам дӀаболабаьчул тӀехьагӀа деш дола къамаьл. ВаллахӀи, маьждиге деш дола къамаьл а кхераме да. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, из عن أبي الدرداء дийца къамаьл да ер, رضي الله عنه: جلس رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما, цхьан дийнахьа Пайхамар, على المنبر, минбара тӀа Ӏохайра. فخطب الناس, наха хутбат дийшар цо, وتلا آية, цхьа аят дийшар Пайхамара. وإلى جنبي أبي بن كعب воӀ вар, йоах, из къамаьл дийца волча Аби Дардаъас. Шийна гонахьа шийна уллув ва Убай бин КаӀб яха саг вагӀар Ӏохайна. فقلت له, цунга аьлар аз, йоах цо: يا أبي، متى أنزلت هذه الآية؟ Цу Пайхамаро хӀанз дешаш дола аят маса дессад из? قال, цо аьлар, فأبى, юхакхийттар сона, жоп далацар цо, аьнна. أن يكلمني, сога къамаьл дарах юхакхийттар из, аз шийга дӀахаьттача хӀамо уллув вагӀаш вола, из ха а ховш, из болх ховш воландаь хаьтта хиннад цо цунга. ثم سألته, цхьа ха яьлар, юха хаьттар аз. فأبى, тӀаккха юхакхийттар из сога къамаьл дарах, йоах. ЦӀаькхаза хаьттар аз, тӀаккха юхакхийттар из, حتى نزل رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар хьехам баь йисте ваьлар, пайхамар Ӏоваьлар. فقال أبي, аьлар: ما لك, хьона дац-кх, من جمعتك, хьай укх пӀаьраска ден рузбанах, إلا ما لغيت, Ӏа лагӀве дийцача къамаьл, хьа къамаьл маьл мара бихьацар-кх Ӏа, рузбан маьл бихьацар Ӏа, аьлар цо. فلما انصرف رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар дӀавахача, جئته, пайхамара тӀавахар со, йоах. فأخبرته, пайхамарга аьлар аз, йоах укхо. فقلت, аз аьлар: أي يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, إنك تلوت آية, Ӏа цхьа аят дийшадар. وإلى جنبي أبي بن كعب, воӀ вагӀар сона юхе. فقلت له, цунга аьлар аз: متى أنزلت هذه الآية, из аят маца дессад, аьнна. فأبى, юхакхийттар из, أن يكلمني, сога къамаьл дарах. حتى إذا نزلت زعم أبي أنه ليس من جمعتي, цу Убайя сога ма йоахий, са рузбанах, إلا ما لغيت, аз дийца къамаьл маьл мара рузбан маьл бихьацар ма йоахий цо, аьнна. فقال, Элчано аьлар: صدق أبي, из Убай хьога бакъ лийра хьона, аьлар цо. إذا سمعت إمامك, хьай имам хьайна хьахезача, يتكلم, къамаьл деш, فانصت, сацалахь, حتى يفرغ, из имам ламаз даь, рузбан болх йисте баьнна баллалца къамаьлаш ма делахь, аьнна, пайхамаро аьлар шийга, йоах. Цудухьа вай ламазе хьадахкар, вай къахьегар, вай маьл боабеш хилча пайда мичад вай, боккъала къамаьлах лорадала деза вай. ВӀаший хи ухаш деш дола къамаьлаш а, маьждиге къамаьлаца хьакхаш далар нийса дац. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: إذا قلت لصاحبك يوم الجمعة, пӀаьраска дийнахьа хьайна юхе вагӀаш вола хьай новкъостага, أنصت, саца, аьнна Ӏа аьлча, والإمام, имам, يخطب, имам хутбат дешаш волаш, فقد لغوت, лагӀве дола къамаьл юкъе даьккхад Ӏа, хьай рузбана зе ду Ӏа, аьнна, иштта цӀаькха хьахьоахадаьд. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, рузбанца хотталуш мел долаш дола хӀама чӀоагӀа лоархӀаме да вай. عن عبد الله بن يسر, воӀа дийцад, رضي الله عنهما، فقال, цо йоах, قال, цо йоах: جاء رجل, къонах вера, يتخطى رقاب الناس, наха тӀагӀолла когаш тӀехьа доахаш, يوم الجمعة, пӀаьраска дийнахьа цхьа къонах хьачувера, والنبي, пайхамар, صلى الله عليه وسلم, يخطب, хутбат дешаш воаллар пайхамар. فقال النبي, пайхамаро аьлар цунга: اجلس, Ӏоха, аьлар цунга пайхамаро. فقد آذيت, зе даьд Ӏа, аьлар пайхамаро. Наха зе даьд Ӏа, наха тӀагӀолла когаш тӀехьа доахаш, Ӏохайша, хьехамга ладувгӀаш багӀаш болча наха зе даьд Ӏа, аьлар цо. وأنيت яхар фуд, цун шархь мишта йоах Ӏаламнаха? ТӀехьависав хьо, хьай хана вена вац хьо, хьай хана вена хила везар яха маӀан да цун. Хьажал, ханнахьа маьждиге хьавар, Ӏурехьа хьавар, пайхамарал тӀехьа баьхка болаш бола нах, табиӀинаш, салафаш хьоахабича, цу салафашкахьа йоах, эггара чӀоагӀа рузбанехьа хьабахкар мича хана дар цар, Ӏурехьа боагӀар уж, йоах. Ӏурехьа рузбан хьабоагӀар уж. Ӏуйра ламаз даьчул тӀехьагӀа са белгало Ӏуйре эттачул тӀехьагӀа Ӏуйре яьлча хьабоагӀар уж, рузбане Ӏоховшар уж. Бусалба дингахьа, вай дингахьа, эггара хьалха юкъедаьнна бидӀат малагӀа да? Эггара хьалха бусалба дингахьа юкъедаьнна дола бидӀат да пӀаьраска дийнахьа тӀехьабиса нах ламазе дахар. ДикагӀбараш пайхамара тӀехьабаьхкараш, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, Ӏурехьа боагӀаш хиннаб, Ӏуйрийна веначун инкал маьл ба, тӀаккха тӀехьависа веначун етти маьл ба, тӀаккха тӀехьависачун устагӀа ба, котаме, хӀуъи маьл ба, аьнна. Иззал маьл Ӏоэшалуш боагӀа, вай дукха нах ба, хутба дӀадоладаь, рузбан ха гарга еш мара маьждиг хьал ца дузаш. Тхьовра заман, пайхамара заман, пайхамара тӀехьабаьхкача дикагӀа болчар заман иштта хиннадац, Ӏурехьа ламазе ухаш хиннаб. Хьа вай хьай Суратул-Кахф деша, къамаьлаш ма де, хьаухаш бола нах а бита, нахага дӀа а ма хьежа, хьайна салот дала. Салот доаккхаш, салт хьабе дале, хоза хьайна маьл хургболаш, пайхамара хье кхоачара гаргара хургволаш, хьайна дика хӀама хьаде. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: تقعد الملائكة, малейкаш Ӏоховш шоана, يوم الجمعة, пӀаьраска дийнахьа, على أبواب المساجد, маьждига наӀараш тӀа, معهم صحف, царца царна тептараш да шоана, хӀама дӀаяздеш дола каьхаташ мо хӀамаш да шоана тептараш. يكتبون الناس, нах дӀаязбу цар. ХьавоагӀаш ва маьждиге, Хьасан воагӀа, Хьамид воагӀа, Мухьаммад воагӀа, Махьмуд воагӀа яхаш, хьабоагӀаш бола нах малейкаша дӀаязбеш латт. وإذا خرج الإمام, имам хьехам бе дӀаэттача, طويت الصحف, уж тептараш дӀакъовл шоана. قلت, аз аьлар йоах: يا أبا أمامة، ليس لمن جاء بعد خروج الإمام جمعة. Ай, имам хьехам бе дӀаэттачул тӀехьагӀа малейкаша тептараш дӀакъайлача, цул тӀехьагӀа баьхкачар рузба дий аьнна. Цул тӀехьагӀа баьхкачар рузба дий аьнна. قال, цо аьлар: بلى, рузба-м да, аьлар. ولكن, хӀаьта, ليس ممن يكتب في الصحف, цу малейкий тептарашта юкъе дӀаязбечарех вац из, аьлар. Хьал цу юкъе дӀаязбечарех вац из, рузба-м хургда цунна, аьлар. ХӀана аьлча боккхагӀа бола маьл дӀатувл из, кӀалхарвоал из. Цудухьа ханнахьа ламазе пӀаьраска дийнахьа хьааха. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: إذا كان يوم الجمعة, пӀаьраска ди хьаэттача, وقفت الملائكة, малейкаш совц шоана, على باب المسجد, маьждига наӀара тӀа, يكتبون الأول فالأول, хьалха воагӀар дӀаязвеш, тӀаккха хьалха воагӀар дӀаязвеш. Малейкаш соц шоана, сенах тара ва из, эггара хьалха венар инкаленчунах тара ва, цул тӀехьагӀа венар етт банчунах тара ва, тхьовра аьннача беса, тӀаккха венар ка банчунах тара ва, тӀаккха ثم دجاجة, котам енчунах тара ва, ثم بيضة, тӀаккха фуъ денчунах тара ва из. فإذا خرج الإمام, имам хьехам бе дӀаволавелча, طووا صحفهم, шоай тептараш дӀакъовл цар, يستمعون الذكر, малейкаш цу ламаз деш болча наха юкъе даьнна, цу хьехамага ладувгӀа малейкаш царца дӀаотт шоана, йоах. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: إن هذا يوم عيد, Ӏийд ди да шоана ер пӀаьраска ди, جعله الله للمسلمين, Дала бусалба наха Ӏийд даьд шоана ер. فمن جاء الجمعة, пӀаьраска дийнахьа хьавоагӀа саг, فليغتسل, лийча воагӀалва из, аьннад. وإن كان عنده, цунгара, طيب, хоза хьаж йоагӀа миск хӀама яле, فليمس منه, шийна миск тохийла цо. وعليكم بالسواك, савак хьакхар, шоай цергаш цӀенъяр да шоана, аьнна, Элчан хьадис да вайна. Ламаза воагӀаш вола саг барзкъангахьа цӀена волаш, хоза хьаж йоагӀа хӀама тохаш волаш, масса йолча оагӀорахьа ше рузбане воагӀалга ха а ховш, цӀенвенна ва веза из. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, рузба хьоахадеча метте: فيها ساعة, саӀат да шоана, цхьа сахьат да шоана пӀаьраска дийнахьа, لا يوافقها عبد مسلم, бусалбача саго, Даьла лаьза, тоам бац цу сахьата чухь цо дийхача, цунна жоп хулаш мара, وهو قائم يصلي يسأل الله شيئا إلا أعطاه, цу сахьата чухь цо дийхе, Дала цун дуӀан жоп луш сахьат да шоана, аьннад. Цхьаболча Ӏаламнаха ламаза хана чухь, укх хьехам беча, укх рузбане хьадаьхкача хана чухь да аьннад. Цхьаболча Ӏаламнаха малхбуза ламаз даьчул тӀехьагӀа маьркӀажа ламаз ха хилалехь юкъе да аьннад. Цхьачар ди чакхдоалача хана да аьннад, амма бакъда вайна тӀехьа дар фуд, укх пӀаьраска ден чухь дукхагӀа воаш дехар. ХӀана, укх чухь сахьат да вай дийхача, Дала вай дуӀан жоп луш да. Иштта рузбан болх лорабе беза вай, рузбан ламазгахьа сутара хила деза вай. Маьждиге хьавоагӀаш вола саг, тхьовра вай аьннача беса, маьждиге воагӀаш вола саг дунен къамаьлах дӀаваьнна, маьждига чухь ишараташ де йиш яц, маьждига чухь тахан заман латташ йола телефонаш етта йиш яц, маьждига чухь базарах хӀама дувца йиш яц, маьждига чухь хӀама кхайкаде йиш яц. Маьждига чухь са хӀама дайнад яхаш хӀама кхайкадеш вале, Дала хьай дегӀ ма тохалда хьо, ала йоах. Цудухьа маьждига чухь дунен хӀамаш чу а доахаш, дадар кхайкаде воал со яхаш, дайна хӀама кхайкадеш, цхьацца хӀамаш дувцаш, вай маьждига чухь вайна никъ Ӏобиллаб, сенна Ӏобиллаб маьждига чухь никъ? Даьла хьоахавара никъ биллаб вайна, ламаза никъ биллаб вайна. Дала из хӀама, Дала яххача беса цӀена дӀадахьа Дала товфикъ лолда вайна. Ламазе хьа ца вар, ламазе, рузбане ца ахар мел кхераме тхьовра хьоаха ма дарий вай, тӀехьа тӀабаьхкачарна ях вай. من ترك الجمعة ثلاثا, кхозза дита саг пӀаьраска дийнахьа хьа ца воагӀаш, من غير عذر, бехказло йоацаш, فهو منافق, мунафикъ саг ва из, аьннад. Мунафикъ даиман жожагӀате вала везаш саг ва, Дала лорадолда вай цу дакъах. Цудухьа могаш вале, гӀахьа вале, дунен хӀамаш хьалха доахаш, рузба ма диталаш, кхераме болх ба шоана из. Дала дикача хӀаман тӀа товфикъ лолда вайна. Вайна Ражаб бутт хьабоагӀа, еза ха из хетташ ба, тӀехьа кхы а белгалдоаккхаргда вай из, амма бакъда 25-гӀча февраль бетта хьалхара ди хургда Ражаб беттах. Укх бетта. Вторник да, шинара ди да из. ТӀаккха цу тӀехьа ШаӀбан, цу тӀехьа ШаӀбан боагӀаргба, тӀаккха Рамазан боагӀаргба, уж бетташ белгалдоахаргда вай. Дала цу бетта чухь дика хӀама де, марха кхаба, сагӀа дала, дика хӀама де Дала иман, товфикъ лолда вайна. Шо раьза дале, тоба кердадоаккхаргда вай. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد, аз тешал ду, أن لا إله, кхы Даьла ца хилар, إلا الله, АллахӀ вола цаӀ мара, وأشهد, тӀаккха тешал ду аз, أن محمدا, Мухьаммад пайхамар, رسول الله, Даьла элча хилар. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. Даьлагара гешт дар дех аз. وأتوب إليه, цу Даьлага тоба ду аз. Айса мел даьча воча хӀамах дехкеваьнна ва со. Сай низ ма кхоачча, кхы во хӀама ца де, сай дегӀа тӀаийцар аз. أستغفر الله. Дала вай массане тоба къоабал